Ua no nqaij no ko, twb ua tau siab. No nqaij no ko lawm tias no ces tuaj nrog ib no lawm. Los peb twb npaj noj lawm, twb noj ces los. Tuaj no nqaij no ko na. Teb da, teb. Tuaj no hauv qab. Cov npaj peb haus ib yog xeeb peb haus. Cov npaj no nqaij ob. Yog le no peb haus. Kuv noj ces kuv noj pliag kuv twb los tsev nej mas haus tom qab. Noj ces los, kam lees na, tam no. Ib tsoom tau naj zoo, ib tsoom tau naj zoo. Tus xav noj tuaj tuaj nrhiav khawb. Leej twg pom muaj los ho qhia peb mus nrhiav teej noj ha. Ib tsoom li naj zoo yom no. Tuav mas, me los haus luaj ha, twb kom los nyob qhov chaw loj no. Kav xwm, nais no yuam haus. Xob ke no. Qab tiag tiag yom. Haus tas ntau hais. Tsab hlo nqos tsuag tsuag dej xwb, hnyav ntev. Ib sim yus twb xes xes mas hnov qab lawm. Zos tej yam ntawd mas ntub ntsuav. Cawv, kav xwm. Cawv mas xav kom qhov yam mas txhob hla li. Ib yam nkaus. Tua nrog peb noj, ntau, peb tua yom. Peb yuav laib dua, peb tua noj kiag. Kav xwm peb xav peb plaub taub tag, cov no kav xwm no.